Por el otro extremo, doblar en dos, con la parte satinada hacia abajo. Hola, hoy vamos a crear esta impresionante rosa de cinta satinada de 2 colores y hecha con ayuda de un cono de cartón. Vamos con los materiales: cinta satinada naranja, cinta satinada blanca, cinta satinada verde, encendedor, tijera, aplicador de silicona, cono de cartón, accesorio de paliglobo. Toma la cinta naranja, doblar en dos, cortar la punta en forma de curva. Hacer un pequeño corte en el centro. Pasa el calor del fuego para sellar el borde y darle forma al pétalo. Así queda. Por el otro extremo, doblar en dos. Hacer un corte diagonal, quedando una punta redonda. Sellar el borde con el fuego. En total son 18 pétalos. Repite lo mismo con la cinta blanca. En total son 9 pétalos. Con el cono en la mesa, toma un pétalo blanco y colocar en el borde, con la parte satinada hacia abajo. Aplica silicona en su lado derecho, sin tocar el cono. Pegar el pétalo 2. Aplica silicona en su lado derecho. Pegar el pétalo 3. Repetir lo mismo hasta el quinto pétalo. Observa que se agrega silicona y se levanta el pétalo 1 para pegar encima. Continúa con los pétalos blancos restantes. Para ello, aplica silicona sobre 2 pétalos anteriores y extender un poco más calculando el ancho del pétalo que se pegará. Pegar. Continuar pegando los pétalos en espiral. Una vez que acabas con los pétalos blancos, continúas con los pétalos anaranjados.
Toma 2 piezas de cinta naranja. Unir por sus lados con silicona. Con ayuda del cono, dibujar un círculo. Cortar. Pegar en la flor. Y después el accesorio del paliglobo. Haremos los sépalos. Toma la pieza de cinta verde. Doblar en 2. Cortar con la forma de la mitad de una hojita. Hacer pequeños cortes en su borde. Sellar con el fuego. Aplica silicona por el lado satinado. Pegar sobre el accesorio. Repite lo mismo hasta completar los 6 sépalos. Y ahora la magia. Retira el cono y así se ve la rosa. Si te gustó el video, apóyame con un like, comenta, comparte y suscríbete. ¡Hasta la próxima!